deretan partai politik yang mengusung artis di pemilu 2024 mendatang. Tergabungnya para artis ke partai politik memang bukan hal mengejutkan lagi. Di tahun 2024 mendatang, banyak artis yang melebarkan sayapnya ke dunia politik. Mereka juga telah belak-belakan mengungkapkan niatnya untuk menjadi wakil rakyat di tahun 2024. Seperti diketahui, pemilu diadakan serentak pada tanggal 14 Februari tahun 2024 untuk memilih presiden, wakil presiden, anggota DPR RI, DPD, DPRD Provinsi dan DPRD Kabupaten, Kota. Berikut sederet partai politik yang mengusung para artis di pemilu 2024 nanti. 1. Partai Perindo. Di tahun 2024 ini, Partai Perindo mengusung dua nama artis untuk maju ke pemilu. Mereka adalah pasangan suami istri Vena Melinda dan Ferry Irawan. Dunia politik memang bukan menjadi hal baru bagi Vena Melinda. Vena Melinda diketahui sempat menjadi anggota DPR pada tahun-tahun 2014 sampai tahun 2019. Kini, Vena Melinda kembali masuk ke dunia politik dengan menggandeng suaminya, Ferry Irawan. Keduanya juga sudah gencar memposting aktivitasnya di partai. 2. Partai Gerindra. Partai Gerindra juga memiliki calon legislatif seorang musisi ternama di Indonesia. Ia adalah Ahmad Dhani. Saat ini, Ahmad Dhani mencalonkan diri menjadi wakil rakyat di pemilu 2024. Ahmad Dhani tergabung dalam daerah pemilihan, Dapil, Surabaya. 3. Partai Nasdem. Partai Nasdem juga mengusung salah satu artis wanita di Indonesia. Nama Nafa Urbah saat ini tergabung dalam jajaran Partai Nasdem. Nafa Urbah akan menjadi caleg untuk anggota DPR RI pada pemilu 2024. Hal ini diutarakannya saat berkunjung ke kantor redaksi Tribun News beberapa waktu lalu. 4. Partai PAN. Nama Pasha Ungu tergabung dalam jajaran Partai PAN. Diketahui, Pasha Ungu sudah cukup lama terjun ke dunia politik. Ia sempat menjabat sebagai wakil wali kota Palu, Sulawesi Tengah pada tahun-tahun 2016 sampai tahun 2021. Pada pemilu 2024 nanti, Pasha Ungu akan mengincar kursi DPR RI untuk daerah pemilihan, Dapil 3 DKI Jakarta.